Dalam rangka melestarikan kesenian silek tradisional di Minangkabau, sesuai program pemerintah Provinsi Sumatera Barat, bahwa kesenian bela diri merupakan salah satu kegiatan ekstrakurikuler di setiap sekolah SMA yang ada di Sumatera Barat. Pada kesempatan ini, SMA Negeri 1 Patamuan melaksanakan launching dihadiri oleh Camat Patamuan, Wali Nagari, Babinkamtibmas, Ninik Mamak, urang tuo silek serta undangan lainnya. Seluruhnyo, dengan arti kato, kami selaku niniak mamak, jo guru silek, sangat berbangga hati, indak ka ilang nanti, indak ka lupo nanti, silek tradisi. Iko maknanyo kami sabuik di pamarintah, mangko diikhtiarkan bana silek kini, dek karano lah banyak pangaruah lua masuak ka daerah awak, sahinggo silek ko lah untuak pamaga diri kito. Yang dilakukan oleh pemerintah terhadap kegiatan membudayakan adat atau kesenian daerah yang disebut dengan seni budaya silek yang akan kita launching pada hari kini. Di nagari ko, ndak samo jo guru-guru karate, ndak samo taekwondo, sagalo macam barang. Kalau silek awak ko mungkin beko di urang di guru awak masing-masing, ko tu ndak lah. Kalau lah baraja sahari, 2 hari, 3 hari, abih ko silek duduak, ado nan silek tagak. Lai mangarati awak tu? Iyo, dek tu, Pak. Iyo. Kecek urang model tu gambar dulu. Ado nan silek duduak, ado nan silek tagak. Arti ni tahu awak tu ndak ado silek duduak? Ndak tahu. Kamanakan pun sakali, dalam hal iko ko, alah diantaan ka awak kini. Kalau ndak diambiak rugi bana awak. Arti bana, muaro inggok, muaro tabang, muaro siawai sambiang lalu, ndak disangko-sangko jo, lah tibo jo tinju ka kapalo awak ciek. Kalau ndak ado bana jo, ado iyo nan ma nan kanai itu nan manantian. Tapi kalau lai ado gak bisi sakenek, untuang-untuang dari tinju jadi tigo, jadi duo. Duo jadi ciek, ciek untuang-untuang lapeh. Ndak basyukur tu. Ini dan untuk mambela dunsanak kamanakan, nak mambela kampuang jo nagari. Acara launching silek tradisional di SMA 1 Patamuan secara resmi kami buka. Ah, tu Pak Komite. Ya, ya. Eh, tarang ah tu. Iyalah. Nyo Tuak Lembang. Dek, baa nu ko nyo, namonyo, dek kano main bauleh tangan namonyo. Lain nak baa di anu siko. Lain. Tantang baru tu, yo, caliak lu nyo. Nan ka dipakai.